Tala Fou se whaapoponga o tala mai Ausetalia le Radio Samoa le nei asunga fua. Whaimele Palamia Australia Scott Morrison o le whaalawlawe lo tule mai Ukraine o se whafangu lea mo Europa e meise o se isi tu ai ngā whainga fō ua wa aia nei ua whamata uai le nofo le leo le larolangi. Whaimele Palamia o tula whono sa wha autu i eile nofo le leo atunu whaavao mā lo ma sa langlangoina le nofo while mu ma le mautu mo tau sanga e tele ua o ia nei. Riputia le 7 News o le saunoanga le leia le Palamia o Saunia mo se tautalanga i le Lowy Institute Forum e whaia i le so ma o le ata ua i fo ilana saunoanga o lo whenga i nei Australia ma se tūlanga la matia o le siosiomanga i le tūlanga tau le puipuinga talu mai le tauarona lua o le larolangi. Whaia lea saunoanga o riputia mai le taunu o hau pengo missiles a Ausetalia i tono Ukraine o se vaenga leo le fisosoani a le whainga maro le federale mo lea tunu e peona fola i le fitu se 4 miliona fisosoani ai. O le talanoanga le presidente o Ukraine Volodymyr Zelensky ma Morrison na whaia le telefoni le whaiunga le vaiaso o momori ai le whaafitai le di presidente i Australia ma le fisosoani watu ina atu. Whaapopo atu idea o atu idea fitu se lau taro sanga o visa ua whaatanga ina e Australia mō tangata Ukraine e malanga mai ai i Australia nei. Whatu atu e te tala atu nei whe malanga inga i lau papai sini o na sātura i mei se whaalawe tū ngā i le tai awa na leila. O se taawale o le tu ainga le SUV na so ai nisi taawale se rua i runga le Sydney Harbour wa avena atu waitanga te to tolu mō tōng whitinga i le whanamai. Na mu se tasi o taawale na ofia le mata upure nei ma o se tūlanga whaapopoleina mo le tō tele le ngata i tangata sa mai mo atu i televise le temile tupuele whaalawe ai whapena fo i mo i la tau sa iei lungo le ala lau papa mai se lavo le temi pisi leo ngā luenga ma onga. O whamatala se sui o le tinei mūre ngā luenga sosoani sa whaatino e nisi o le tunu na iei le ala lau papa le temile tupuele whaalawe e le tau mata le mafua anga lea na whaasau ina i le soifua o se tasi o ave taawale o se van na o fia i le nei mata upu. O nisi li poti mata uai o le taawale na mafua i le whaalawe sa ngā oia ma lo le fale mai uma i la tau na fia ma u fai e tong tinga o lo o faa wau nei su e ngā leo. Tu mo pela pta ingo winga lulo wau le tau e mai se lava i ti munga mō sini e wha pefo i mai si vaenga Queensland. O sa vari nei le tolu vai aso lo o faa wau pea ti munga i te tono New South Wales ma le manato le tō tele ai o le faa i unga le vai aso te nei o le a mātu wai ti munga a e se i a mata ngā luenga faa ma mai lo longa ma tā whenga mai le vai aso taru wai. Peita i wato e whaeloa mai fo i le waa ai tau se ni pote o pito tamai o loo iai pea lapta inga molo longa whaafua se i sini e mei se rei tu si sifo ma mātu i le vai aso nei. O le tae au na waa iai le mamafo ti munga ma le malosi o le saviri mō sini a loo ripatia mai fo i le whaafua o peo lo longa i Queensland le ua whaamawina mai fo i le so se isi so i fua o mau. O le tele o ti munga o mai tawina i fo i ma le whaananga ina o le ala tele ma ua iai fo i ma fesuia inga i whemaranga inga i le so. O lapta i maitanga te masani na whaonga a wala o whemalanga inga lautere, public transport, o le aiei whaatuai ma o le a whaaleo ngai na fōi le tele o whainga malanga. I se ripote ko viti me Australia, ua whaamawina re so e toa rima tangata maririu mai i New South Wales, e iwa awhi se furu mara fitu isi tangata wa a fiere rua sfulfai tū lata ruai. I te tono Victoria lo whaamawina i e toa rua tangata maririu, ma le rima awhi ono se lau whaasfulu rima o cases fau. Mo Tasmania, whaamaoni e reisi soifua mau, fitu lau warusful whais tangata wa fie ni whaamai. I Queensland wa whaamawina mai e toa tasi le ua mariu, ma le toru wafe ono sa lau fitu fitu tangata wa whaamaoni e rea fie le COVID-19. Mai le ACT, lima se lau lima sultonu tangata wa fie ni whaamai, ma le toru sfuriva tangata ro tau fie mo ngase, i reisi soifua o mau. Tala muni mula lo whaatari pere a ingo le rita aro kiri kiti la wiroa Australia wha pena fo imara tunu atoa i le taimea taunu mai ai i whanua lo na tino maniu Shane Warne mai Thailand yana maua mai ele tala whaanoa noa le wha i unga le vaiaso wa umaro na soifua. E leo wha maoni a tonu le mafua anga le mariu e ui o loo whita ua ina o se wha le tonu ilo na whatu ma o loo whaataria fo i le unga le postmortem o loo whai ai Thailand
whaatoa au mai ai le tino mariu i Ausetalia. O lo ta ua sai ai manisi o ana wo se resort i lea tunu ai tupoi le wha le tonu ma talo na maua le tala ilo na mariu o whaita uafe tangata o wha o wha mai senga malo wha anga mosi o na ainga i lunga upenga te wha irangi e pe o le Facebook, Twitter ma le Instagram. Wa mai nisi o ripoti sa a fie le asma ma talo ai nei sa anga i wa ai le fo mai o na sa wha longoina le tinga ilo na whatawhata. Wo foina le malo le whai o sa sauninga wha le malo mo won mai to tele manatu e ala ngata tau na whai le MCG o le malai kiti tele i Victoria sa wha autu i aile tele o na taimi le talonga. E lasi fina ngalo whaari o tangata i mea mana tuaire nei ari taalo e le ngata i lana tāleni a o na winga maari e foi i en whamai nisi o mori mau o se tasi tu e fia tele i aile to tele o na e amana i ere ri taalo so o se tangata pe taua loa pere ai foi e fia lava ia i tangata uma. E mariu nei won, o lima sifurulua tausanga o le soifua mai to tolu siana whanau. Tala nara radio Samoa mo le nei awau.